Cólaga bazaror mazé héndilla Rohingya ókkolóre dóri ene tokoriban ekzonottú 15 lak tiya, 60 lak tiya, 60 lak tiya dóri tiya gunáil loi de héndilla kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí enar héndilla kessú Mondur uttoror Rohingya asé de héndilla kessú Rohingya ókkolóre héndilla hono hában ze ekká Rohingya dang bóli hoó, Rohingya dangor loi zai ene héndilla tokoriban 100 lak tiya dóri, 150 lak tiya dóri tiya gunáil loi de héndilla kessú hóbor loi enar. Sitafuri kerikka ARSA de RSO ókkole héndilla bul loi ene Bangladecóttu farai ene Mog bagir loi mukabela goríbo hoó de héndilla kessú hóbor loi. Hás gorí enar Canima hoóine ze ekkán zaga mazé bum maijjé de 58 zon manúic moijjé de inor kessú hóbor loi. Hás gorí enar ze Rohingya ókkol asé inor dóri dóri loi zai enar military council ottún zobordos gorí enar héndilla mane ki lorai goríbolla training loi de héndilla kessú hóbor loi enar. NUG r hókumotor zimmadar ókkolorttún héndilla Rohingya de aró oinno oinno koum ókkol duk fadde hítarare modot gorí zaibo hoó de inor kessú hóbor loi. Bangladecor ziba Prime Minister asé héndilla Doctor Yunus loi enar Norway raza loi enar héndilla Rohingyare modot gorí zaibo hoó de héndilla kessú hóbor loi onora házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baradar bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, bála asón. Aijja óilde 2025, ek macor aijja óilde 13 tarík. Baradar bái, ki hoitó hás gorí enar Mondur uttore Cólaga bazar hoó de hénanor mazé tokoriban héndilla gotá háilla manúic kessú motorsaikol loi ene héndilla saikol loi ene bazar goittó giyé de héndilla Rohingya ókkolóre ze Mog bagi só héndilla Rohingya tabbe só fúañti mili enar héndilla bazaror sairó háttu giri dóri enar héndilla motorsaikol asé de héndilla manúic ókkolóre dóri dóri loi zai motorsaikol loi giyói. Motorsaikol dóri loi zai bade héndilla Solombor Nemra hoó de hénanor mazé motorsaikol dóri loi zai ene héndilla 58 uán moijjé motorsaikol dóri loi zai ene héndilla ekkán motorsaikolottú héndilla 15 lak tiya dóri, 60 lak tiya dóri, 40 lak tiya dóri tiya mage de héndilla Rohingyattu dehá zar. Zodi no niza motorsaikol héndilla tiya dena no niza zodi hoó de óile tarare aró double zoribana goríbo bóli héne héndilla Mog bagir torfóttun domki di enar aró mane ki hoó de héndilla dehá zar. Baradar bái, aró sáte sáte héndilla Rohingya dang hoó de, hénanor Rohingya dang ze ekkán Mog fara asé, hénanor mazé yó héndilla Mog bagir gáñthi bainné de hénanor mazé yó héndilla Mondur uttore zin bodda bodda fucá ola ókkol asé, héndilla fucá ola ókkolóre Rohingya tabbe só fúañti mili enar dóri dóri loi zai ene héndilla hono hában zagai Rohingya dangor mazé héndilla Mog farar mazé loi zai ene tara meeting or sáte héndilla rasta bana foribó bóli hoiyóre oinno oinno business ókkol gora foribó bóli hoiyóre héndilla Mog bagir torfóttun héndilla Rohingya ókkolóre hoói enar ekzonottú 100 lak tiya dóri, 150 lak tiya dóri tiya ókkol mage de Mog bagi ókkole héndilla yó dehá zar. Aró zodi héndilla ze 100 lak tiya, 150 lak tiya zetará di no fare tarare mane kanuni saza dibo. Ar héndilla 100 lak tiya, 150 lak tiya dóri tiya di enar ó de meeting ottu Rohingya ókkol fucá di enar suri aiccé hoó de héndilla yó dehá zar. Baradar bái, enaró sáte sáte héndilla Bangladecor bút mariya hodún manúic ókkole héndilla Bangladecor mazé héndilla 100, 150 foijjonto héndilla Bormar saidor border loi enar bút ókkol mas maribálla zade héndilla bút loi enar héndilla ARSA de RSO ókkole Islami Maj aró oinno oinno hátiyar de ze Rohingyar party ókkol beggúlune héndilla Bormar bútore goli ene héndilla cítor ikká, héndilla andangor ikká, ar hono hában anda kulungor ikká eri ziyattu tokoriban zaga hínor bái goli enar héndilla Mog bagir loi ene mukabela goríbo hoó de héndilla yó dehá zar. Kiyólla bóli hoilé hás gorí Mog bagir news or mazé leké de héndilla Bangladecor mas mariya bútor fúañti héndilla ARSA ókkol, RSO ókkol ai enar héndilla Bormar bútore zin public ókkol asé, public ókkolore aró matta zulum cúru gorí dibo bóli hoiyóre, añárattú dhor lager bóli hoiyóre, héndilla uggúa mas mariya bútor torfóttun mane ki Mog bagire interview diye hoó de héndilla yó dehá zar. Hás gorí enar Mog bagire ziba hono hában Arakan News asé, íbar mazé hítara leké de héndilla yó dehá zar. Baradar bái, enaró sáte sáte héndilla Rasidongor héçe háttun héndilla Bangladecor bút loi mas maittó giyé de héndilla bút ola héndilla ARSA de RSO ókkol goli enar héndilla public ókkolore zulum gorer, Mog bagir loi ene mukabela goríbolla bóli tará héndilla kucíc gorer. Aró sáte sáte añárattún mane ki héndilla public ókkolore zulum gorer de añárattú mane ki bordac no ói, dhor lager bóli hoiyóre héndilla Mog bagir news or mazé ARSAr babote héndilla RSO ókkolor babote Rohingyar hátiyar de ze party ókkol inor babote héndilla fura duniyare bodnam gorí enar dehá de héndilla yó dehá zar. Hás gorí enar cítor ikká no ARSA nai, no RSO nai, no honikka nai. Hodún mas maittó giyé de manúic ókkolore háinna gane Mog bagir torfóttu héndilla bahana di enar leké ene fura duniyare heran gorí enar dehá de. Baradar bái, enaró sáte sáte héndilla Canima ze ekkán fara asé, fara hénanor mazé er agottú bum mari ene héndilla tokoriban 50 zon foijjonto mari félaiye, 52 zon foijjonto manúic ókkolore mari félaiye, 42 zon foijjonto manúic mari félaiye, aró héndilla 50 Duzon moiddé manúic ókkol gáil óiye dé, cót cót aró manúic ókkol gáil óiye dé asé. Héndilla manúic ókkolore ze thaimor mazé bum mari anar héndilla manúic ókkol mari félaiye dé asé, aró manúic ókkol gáil óiye dé asé. Iínor torfóttu héndilla Mog bagi ókkolor dé héndilla aró héndilla torfóttun eriya Mog bagir torfóttun héndilla zedún manúic gáil óiye dé taráre héndilla dabai ocód gorá hoó dé héndilla dahá zar. Aró sáte sáte zetaráttu mane ki héndilla duk fadde háite loito bát soil nái dé héndilla maincóre héndilla soil gore tel gore modot gorér buli hoine héndilla Mog bagir news or mazé leikké anar fura duniyaire dahá dé héndilla dahá zar. Hás gorí anar Bormar hókumot zibá NUG hókumot asé, ibár torfóttun héndilla hás gorí anar Arkanor bútore ze mamala ókkol soler, Mog bagi dé héndilla Musolmanor dé Mog zehóno koum ókkolore hás gorí anar hókottú mahárum gorédde héndilla military council ókkole zobordos gorí na bodda bodda jet loi ena bom ókkol hámla gorónor duara beci beci manúic ókkol tokolif far, ar beci beci maincór gór ókkol báñgi féler. Héndilla military council or torfóttu héndilla Mog óite dhoilla bodhoilla aró koum ókkol bodda bodda jet loi hámla gorónor duara manúic ókkol tokolif fadde. Iínor mazé aró Bormar mazé oinno oinno zagar mazé héndilla sówa hátta dhañe dóri anar héndilla military council ókkole hókottú mahárum gorédde, maradara gorédde, híinot bon gorí anar fetuwa democracy banaibálla buli hoi anar hás gorí anar Bormar mazé Rohingyar mamalare hól goríbálla buli hoine ar Rohingyar torfóttu matibálla buli hoine héndilla NUG r torfóttu elan goijjé dé héndilla dahá zar. Hás gorí anar zin Bormar bútore zin ehón oboidá ham gorédde asé, military council ókkole beci zulum gorédde asé, iínore bon gorí anar tará democracy banaibálla buli hoi anar hás gorí military kanunore báñgibálla tará kucíc gorédde héndilla dahá zar. Baradar báiyain, aró sáte sáte héndilla Bangladecor Doctor Yunus loi anar héndilla hono hábar Norway raza asé ze ibá loi anar Bangladecor mazé boitók óile thaimor mazé hás gorí anar zin Bangladecor mazé hás gorí anar Rohingya ókkol asé, tarár mamalar mazé hól goríbálla buli sáñt dibó buli hoi héndilla tiya foicá ar zete kisímma modot gorón asé, modot gorí zaibo buli hoiye. Zetodin fán héndilla Bormar mazé nizor wafes, nizor wotonor mazé loi zai no fare Rohingya ókkolore, etodin fán zodi Norway razar torfóttu modot gorí zaibo buli hoódde héndilla dahá zar. Aró sáte sáte Bangladecor mazé búthor babote héndilla muúntun aiyédde búthor babote zodi héndilla modot gorá fare zodi hoódde óileyo Bangladecor yó modot gorí zaibo buli hoiye. Aró héndilla hono hában Palestinor dé Gazar mazé yó hás gorí anar hono hában Israele maradara gorí anar rafa dafa gorí félaidde híinore yó bon gorí anar hás gorí anar Palestinore yó modot gorí zaibo buli hoi anar héndilla Norway razar torfóttu anar fura duniyaire elan gorí anar dahá dé héndilla dahá zar. Baradar báiyain, hás gorí anar Bormar bútore ehón zin manúic ókkol asé héndilla Aikkabat aró oinno oinno zagat mazé Cotto Mamra, Fattorkilla aró oinno oinno zagar mazé zin manúic ókkol asé, ehón already military átor mazé zin zaga ókkol kobza gorí military asé dé zaga híinor mazé hás gorí ókkol Rohingya ókkolore héndilla dóri dóri loi zai, ene train di anar héndilla fottí sekkenge sekkenge héndilla Rohingya ókkolore hátiyar di buwagarai di hoódde héndilla dahá zar. Aró sáte sáte héndilla rob bolok di anar fotór mazé cek ókkol buwagarai anar héndilla gorí anar hono hában thukainza ókkol Mog bagittú héndilla aró oinno oinno koum ókkol ókkoltún mane ki cek gorábar héndilla hono hában Rohingya ókkol hátiyar dóri anar ehón zin gorónor bútore manúic asé, inore zulum gorér buli hoine Mog bagir torfóttu news or mazé leikké anar héndilla military council or dé héndilla Rohingyar bodnam gorédde héndilla dahá zar. Baradar báiyain, hás gorí anar Bangladecor mazé ehón zin ARSA asé, otóba ARSA, Islami Mas aró oinno oinno hátiyar dé ze party ókkol ehón already ehón Bangladecor mazé nai. Alhamdulillah, ekkán cukuriya. Bangladecor refugee camp or mazé ehón maramari no, nai de nolla buli hoinar ze Rohingyar hátiyar dé ze party ókkol fottí uggwá party Bangladecottu Borma goille de híinolla buli hoinar Allah, añárar torfóttu beci cukuriya. Hás gorí ene ehón Bangladecor mazé ze Rohingya refugee koum ókkol asé, ítara héndilla Bangladecor mazé ham goríbálla buli hoinar loi zai ene héndilla Bangladecor kessú kessú dahit ókkole dóri anar loi zai ene héndilla hát theng bani anar fissá mut gorí félai enar góror mazé family ókkolor biri biri foóñsai ene héndilla kol gorar denar héndilla 2 lak, 1.5 lak, 3 lak héndilla tiya ókkol mari de héndilla dahá zar. Hás gorí enar Bangladecor torfóttun añárare modot gorí faijje furafuri, zedún gorón asé edún gorí faijje. Hás gorí Bangladecor government or torfóttun héndilla zetará ham ín gorédde asé tarare héndilla mane ki añára sáza dibo buli hoine héndilla Rohingyar torfóttun murubbi ókkole aca gorédde héndilla dahá zar. Baradar báiyain, aijja ar hóbor óile durana faradde video ba beci beci share goríba, ar ze báiyain subscribe gorí no faro faradde subscribe gorí aiba baradar báiyain dore. Ar añár video sáte beggúnore te dilor sáte dilor dua. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.